ais arís! Deas sibh a fheiceáil. Donncha anseo mar is eol daoibh. Inniu, gcloiseann sibh na héiníní thuas ansin, féach, agus tá mé chun cleití órga a léamh. Faoin éinín bheag seo, tá sé ag iarraidh fás ach níl na cleití órga ag teacht go fóillín, ach bíonn eachtra aige mar sin féin. Tar liom agus léimid faoi Cleití Órga! Cleití Órga, Sadhbh Nic Fhionnbhair a scríobh, Laura de Búrca a mhaisigh agus ba é Coiscéim a d'fhoilsigh. Cleití Órga. Anois, ó sin pictiúr deas. Anois. Seo í an fhoraois síoda, áit a mhaireann mórán éan. In uachtar crainn tá cónaí ar theaghlach éan. Peadar is ainm don mhac is sine sa chlann. N'fheadar ansin iad, nead beag ansin. Ó, leanfaimid ar aghaidh is feicfimid. Sin iad teaghlach Pheadair. Feiceann tú Mamaí, driofúracha agus driotháireacha Pheadair. Tá seisean ann freisin. Bíonn sé ag canadh in ard a ghutha gach lá. Ó, féach, sin Mamaí agus na éiníní beaga ansin istigh sa nead. Tá an nead ina gcónaíonn siad an-chompordach ar fad. Te sa gheimhreadh agus deas fionnuar sa samhradh. Féach ar an teaghlach, iad ag ithe a ndinnéir. Ó, féach. Agus iad leagtha go deas ar an duilleog sin, péisteanna talún agus caocha agus níl 's a'm cad eile atá ann. Gach oíche, agus é ina luí sa leaba, breathnaíonn Peadar amach ar an ngealach. Tá ualach ar a chroí mar nach bhfuil sé fásta suas cosúil leis na héin eile. Ba bhreá leis bheith fásta suas. Tá cleití órga ar chuile éan fásta ach níl ar Pheadar ach cinn ghorma. Féach agus é ag breathnú suas ar na réalta agus an ghealach. Lá amháin tugann Peadar cuairt ar Orla, an t-ulchabhán críonna. Sí an t-aon éan í a mbeadh a fhios aici cathain a bheidh Peadar fásta suas. Deir Orla leis, Ná bíodh aon deifir ort ag fás suas. Tiocfaidh d'amsa go luath, a mhic. Ar ndóigh, níl Peadar pioc sásta leis an bhfreagra sin. Féach, sin í Orla. Nach í atá mór i gcomparáid le Peadar? Agus iad ag caint lena chéile. Bíonn Peadar ag spraoi lena chairde ach, mar sin féin, bíonn ualach ar a chroí. Bíonn sé ag smaoineamh i gcónaí ar bheith fásta suas. Féach orthu ansin. 3 éinín ag spraoi le chéile. Nach deas sin? An oíche áirithe seo, agus é ag breathnú amach an fhuinneog ar an ngealach, tagann brón ar Pheadar. Déanann sé cinneadh dul amach ag eitilt sa spéir. Ach tá an oíche an-fhuar. Agus é ag breathnú. Hú. Agus Peadar ag eitilt tríd an bhforaois, tosaíonn sé ag cur sneachta. Tagann ardú meánmheán air. Tá na calóga sneachta ag titim go trom. Ó, féach, caithfidh sé go bhfuil sé ag éirí fuar. Tá an geimhreadh ag teacht. Féach na calóga sneachta. Agus iad ag titim. Go tobann, cloiseann Peadar guth íseal. Céard é sin? a deir sé leis féin. Breathnaíonn sé síos agus feiceann sé éinín beag bídeach ar an sneachta fuar bán. Féach air go hard sa spéir agus feiceann sé, féach an éinín beag bídeach thíos ansin, sneachta bán agus na calóga sneachta ag titim. Déarfainn go bhfuil sé an-fhuar. Eh? Cad a cheapann sibhse? Déarfainn go bhfuil. Oisín is ainm dom, a deir an t-éinín. Thit mé amach as an nead nuair bhí mo thuismitheoirí ag cuartú bídh. Taispeánann sé an nead do Pheadar ar chrann mór millteach. Cé go bhfuil faitíos ar Pheadar eitilt chomh hard sin, tá a fhios aige céard ba cheart dó a dhéanamh. Féach orthu thíos ar an sneachta, eh? Is Oisín an ceann beag. Agus sin an nead suas go hard ansin. Féach, éinín beag ar an droim agus tá sé ag eitilt suas, féach. Suas, suas leo ag eitilt níos airde is níos airde i gcónaí. Coinníonn Oisín greim daingean ar chleití Pheadair go dtí go sroiseann siad barr an chrainn. Tá áthas an domhain ar dhriotháireacha agus ar dhriofúracha Oisín é a fheiceáil. Ó, déarfainn go mbeadh. Tagann sceitimíní ar Pheadar agus é ag eitilt abhaile. Bhí sé go hiontach go raibh mé in ann cabhrú leis an éinín, a deir sé leis féin. Tá dea-aoibh air ach, ina chroí istigh, tá díomá air fós nach bhfuil na cleití nua air go fóill. An dtiocfaidh na cleití nua? Sure, feicfimid. Leanfaimid ar aghaidh leis an scéal, hé? I rith na hoíche, titeann an-chuid cleití gorma de chorp Pheadair, agus ina n-áit tá cleití áille órga ag fás. Ach níl a fhios sin ag Peadar fós. Féach, agus é, ó, féach, na cleití deasa ansin, agus an dath órga ag teacht air anois. An mhaidin dár gcionn, féachann Peadar sa scáthán agus tá ríméad an domhain air. Faoi dheireadh tá sé ina éan fásta galánta. Tá sé sona sásta anois. Féach nach é atá galánta, cleití órga. É ag breathnú isteach sa scáthán ansin, féach. Ní bhíonn Peadar ina luí sa leaba go brónach a thuilleadh, ag breathnú ar an ngealach. Bíonn sé ag spraoi go sona sásta lena chairde. Ag spraoi? Bhuel, is maith le héin fhásta bheith ag spraoi freisin, nach maith? Agus ag canadh freisin. Ó, nach bhfuil sé ag breathnú go hálainn, go deas órga. Ó, sin é! Cleití deas órga. Agus ag canadh agus ag spraoi. B'in scéal Cleití Órga, súil agam gur thaitin sé libh agus tá mé ag tnúth scéal eile a léamh libh go fóillín. Slán!